Ia, lea ua matou feiloai nei ma sui ma le tatou faleoloa faatoaga. Malo le soifua manuia lau Afioga Tuumanuvao aemaise foi le Susuga ia Craig i lenei taeao fou, foi tatou feiloai ia i le agalelei o le Atua. Malo foi le usu i lenei taeao. Malo, ia tatou taufai faatalofa i le agalelei ma le alofa o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. Taliga fia logo foi i le faalogologo mai i le i le polokalame i lenei itula o le taeao, e ese le malosi o lou siufofoga. Taua e ese le faigata o le ala usu i le taeao o le malulu ma le a lea vaai atu leai e this is my morning a le tamaloa i lenei taeao a. A foi ae ae usufai ae e foi lele tatalo. Pei o lau upega lena. E ke malosi. Ou te vaai atu lava la pei sa e tatalo nei. Ia e faatalofa atu i tupu mai si o tatou atunuu. Ia talu ai ona o le manumanuga e utiuti le tatou taimi. Ia ia te au ia o le a talamea faasolo le tatou polokalame aua le tatou faatalofa. Ia o le tatou faatalofa masani lava i taeao taitasi o tatou polokalame i le afa o le 7. I aso Lua taitasi. Ia ae o le tatou polokalame ma le aluga, ia o le a talamea faasolo leaga o le manumanuga o le tatou taimi. Malie lava. Ia e faatalofa atu ai i le tatou atunuu, ia ma i latou uma ua maua mai lenei avanoa e mafuta mai ai tatou, e le gata o Samoa nei, ia a o atunuu, o tatou atunuu o lo o salalau solo i itu e fia o lenei kelope. Faatalofa atu ai ia tatou uma lava i le alafai mai i fanuga lelei i lenei taeao. Good morning. Ia, malo lava tatou faita faatalofa foi i lenei itula o le taeao, ia aemaise foi le faafogafoga mai o le tatou atunuu. Ia, ae o le a tatou talamea faasolo i tatou polokalame pei ona masani ai. Ia, o le o le faamanatu lava ma le faalauiloa, ia, o le faleoloa o faatoaga, ia mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia, pei foi ona i ai nei taimi o le o le taugata o le soifuaga, faamanatu atu pea le faleoloa o faatoaga i ona oloa o lo o mafai ona maua mo le fesoasoani i le aufaifaatoaga mo i latou foi o le a taumafai e fai ia faatoaga. O lo o maua le o tatou oloa e mafai ona fesoasoani i le ola lelei o tatou laau. Ia, faamanatu atu pea le tatou polokalame talu ai, ia, ia, le tatou generator foi na tatou talanoaina. Ia, ae le gata foi i lea, o le tatou faapitoa lea o le tatou fetalaisa, po o le faalelei eleele lea o le urea. Ia o lo o faapea ona faaaluina i le taimi nei. Masina atoa o lo o faaaluina ai le tatou faapitoa lenei. $150 le taga urea sa i ai, a o le taimi nei, lea ua na o le $99. Tele se na faamama-avega i le mamalu o le tatou nuu. A le nuu? Moni, moni. Ia o lou taimi lava lenei e mafai ona e faatauina ai sau taga faalelei eleele lea. E aoga i togalaau aina. E aoga so o se, o le fai, o le talo, so o se laau, e aoga ai le fetalaisa lea, po o le faalelei eleele lea, fai ma fesoasoani mo le ola lelei o togalaau. Aua ne i misia lau avanoa i le, i le tatou faapitoa lea o lo o alu i le taimi nei, ia le tatou taga urea lena. Faamanatu atu le mamalu o le tatou atunuu, a le taga urea 20 kilo, sa $150, a o lenei ua $99. A. Sao lelei. O le a foi nei a o tatou i ai i le auaunaga o le tatou feteleisa alii, ona o lea e pei e tulituli matagau lava tatou, tatou afi moli. Ua uma le tatou afi alii Craig ma le faafofoga foi a le atunuu i lenei taeao. O le taimi nei o la e i ai tatou afi faaleoleo mo le mamalu lautele o si o tatou nuu, a o lo o talia ai pea tatou container o lo o mafai ona tuuina mai i nisi o auaunaga. Aua e le o a foi, e le o taofia ai pea le lolofi atu o le mamalu lautele o si o tatou atunuu, talosagaina o ni o latou afi. Ma e i ai le tagata ua alu atu faalua i se isi o latou afi, ese mai le afi muamua sa latou avea muamua. Pine o le faamatalaga ua latou talitonu. Ua latou le silasila lava i le tau o le oloa, a ua latou talitonu i le quality o le oloa, ma le tala ua faapea mai, latou te talitonu lava ia i le oloa ua tuuina mai, faatasi ai ma le tau o lo o faatauina ai. Manaia. Aua e matou te aumai i le quality lelei, ina ia mafai ona worth ia lau seleni e faatauina ai le oloa lenei. Aua foi lele, o lea e i ai le tatou auaunaga foi lele Lee Greg ma a faapea ua le talia tatou afi, ae fai le latou deposit pe fai se isi vaega faapena e faatali i le taimi e toe taunuu mai ai. E i ai se tatou auaunaga faapena. Ia, o auaunaga lava na i totonu o le tatou faleoloa faatoaga. A faapea la ua e alu atu e le o lava lau seleni mo le taimi lenei, ia mafai loa ona deposit. Faatali ai le taimi. Faatali ai le taimi e taunuu mai lau seleni, ia ona faatotogi atoa loa lea lea. E matuai mautu lava lena, a o le tagata la e susu atu faapea, aveese ifo lau afi lea pe taofi lau afi lea e aunoa ma se seleni. Ia. E tau le taliaina. Ona e moi e sao ai le sao tele. Ona e le mamalu o le atunuu o lo o tuuvaa atu mo latou seleni, e le mafai ona taofia le tatou oloa. Ia ma ua tupu le tulaga faapena ua e faasiligia a o le o atu taumafai e aveese le latou afiaunoa ma se deposit na tupe e taofi e. E le mafai la na tuuina le afi na ona o lo o tuuvaa atu le mamalu o le atunuu ia ma latou seleni faatauina lava i le taimi na. Ae le gata foi i lea, ua molimauina foi e le mamalu o le atunuu o le sefe o le afi. O le tatou generator lea o faatauina ituaiga o le solo. Ia pei foi ona fai atu muamua i tatou polokalame talu ai, a tatou talanoa loa i le ituaiga o le solo, o se matuai brand lelei lava. Sefe, agata, toe lelei ia le ituaiga o le solo. Ia aua o le ituaiga lava o le solo, ua na o le faleoloa lava o faatoaga ua mafai ona latou sapalaiina ia ituaiga o le solo, fagavao, so o se ituaiga, ia oo mai o tatou oo mai i tatou afi moli, ia o le solo lava, ia o tatou iliafi ma tulaga faapena. Malo. Pe se isi vaega e lua te fia oo i le tatou, e le o mautinoa la po o afea e toe taunuu mai ai se tatou afi. E le o mautinoa le aso, a o se aso lava o le masina lenei. Ok. Ua se manaia tele. O le tatou oloa lena le tatou fikileisa alii lau susuga Craig. O le a foi, o le vaiaso se vae atu nei sa fai faatautai ai le polokalame o le Ofisa o Faatoaga ma nai tatou tagata galulue, talo ma so o se ituaiga laau toto. O lona uiga o se tasi lea o fesoasoani tele mo, mo i latou o le aufaifaatoaga ma vaega o laau toto foi ia teufale ma. Sa vaaia foi le lolofi atu o le tele o le au faifaatoaga i le vaiaso ua mavae. Ia. O lena e taua le polokalame. Ia, ia atonu sa talafeuga lelei ma le ma aumaiga o le fetilise lea i le vaiaso ua mavae. E tau taotao mai ai le tatou masina atoa lava lenei, ia mo i latou le aufaifaatoaga e le gata o laau toto, ia o laau faisua, ia ma laau teufale foi. Faamatagofieina foi. Ia aua o le upu faa-Samoa lava ia e tulituliloaina ai pea le upu o le fetilesa, o le faalelei eleele, o le faalelei palapala. E le gata i le suiga o i'a o tatou laau, ia a o se vaaiga foi i le ola lauusiusi ma le ola lelei o laau toto a le aufaifaatoaga. O le isi faataitaiga lelei a le tatou fetalaisa lea, no, o le, o le, o le matauina e tagata, e uma na, na tausami le toaga talo, toe alu atu, e tutusa lava ola, fai o le ola a o le io. E uma na fai lena toe alu atu. Na matauina la e le faapea pe aisea. Ia ae o le tulaga lea, e uma na, na, na fai le maumaga, e toe faaaoga la tagata le fetalaisa lea, aemaise lava le urea, e togi, a le togia, e mafai ona latou faga faatasiina ma le vailaau. Ia, e a foi, e toe toto ai le, ia le tulaga lea ma le laueleele lea e mafai ona toe toto ai le talo. Te vaai la e tutusa lava ola. La e ola, a. Toe i'o. Ua faafetai ua tatou i ai i le, i le a foi nei i le feteleisa lea, ona e i ai le faafitauli la e tupu i o ia matou foi ia i le au galulue, o le limu foi lea, e i ai se tatou, e i ai se tatou vailaau e tape ai le mea o le, o le limu foi lele pe faaleagaina laau, so la e uma ifo solo pe ua u ai ma le talo tulou le faafofoga a le atunuu. E i ai se tatou Ia, e i ai tatou, e i ai tatou vailaau o tatou, o le itu o tatou vailaau, ua uma ona vaevaeina lelei vailaau i ona faaaogaina ma ituaiga eseese, a. Ia. Ia, o lea ua e taua le vailaau o le limu, ia, e i ai tatou vailaau i lalo o le faamalumaluga o le fungicides. Ok. E i ai la tatou vailaau na e ono tape ai le limu, ia le gata i lea o se fesoasoaniga mo le lega. Oh, ok. O le lega lea. Ia, na i ai tatou vailaau i le tele ma le anoanoai o tatou vailaau, ia po o le pauta foi, mo le faaaogaina e tineia pe tape pe faatamaia ai foi ia le limu ia po o nisi o faamai foi o lo o vaaia i tino o tatou laau toto. Sao lelei. Ia, faaauau ia lau susuga Tukulevao nisi vaega e te fia saunoa i ai. Faafetai foi i le faafesili ma fai faatupu manatu foi i le mamalu o le tatou atunuu. E le gata foi i lea o oloa o lo o maua i totonu o le tatou faleoloa faatoaga, pei ona e fesiligia le tulaga lea o le limu. E eseese foi ia ituaiga limu. E i ai foi limu e pe i laau, e limu e le i'o lelei ai talo ma tulaga faapena. Ia, pei ona saunoa le uso ia Craig, e tele foi ituaiga vailaau e eseese e tape ai le limu, pei o le fungicide, ia, i totonu o, po o le tatou Gangua oil, e mafai ona fagaina ai tatou maumaga mo le limu, ae le gata foi i lea o le lega, pei ona saunoa ai Craig, ae le gata ai foi i lea mo le tatou kopa, e fagaina ai laau o lo o sosolo ai limu. Pei o le isi lava tulaga o le alu atu o le toga talo, a la ua leva ona i ai le limu i se laau. e mafai faataitaiga o le koko, ae te silasila foi i le koko e tele lava ona limu le koko, e le gata foi i le koko o le kipolu. E i ai tatou vailaau e mafai ona fagaina ai le koko pei o le kopa, e mafai ona fagaina ai, e mafai ona tape ai le limu i tulaga faapena. Ia mo le faaleleia lea aua tatou maumaga ma tulaga faapena. Ma e eseese lava ituaiga vailaau e faatamai ai limu, lona eseese foi ituaiga limu o lo o fai ona, ae o lo o maua tatou vailaau e fesoasoani i limu o tatou faatoaga. Ia o le kau faapea kai kai ale fikeleisa ngai e kape a pai mali. Ia, e nisi vaega e fia saunoa ai lua susuga i lenei taeao. Ia, o le isi fono faapipii i le matou polokalame talu mai le fetileisa ia po o le tatou highlight o le polokalame ua mavae, ia o tatou taga palapala. Oh, okay. Ia, aua matou te tuuina mai le fetileisa o le faalelei eleele ma le palapala. Ia e faaaogaina foi lea i le faaleleia atili o le fasifanua ua uma ona atofa mo le faiga o lau faamiliga, ia po o se peki foi lea i le faiga o lau faamiliga, ia po o nisi o vaega faapena. Matou te tuuina mai la ia oloa ia as a package foi lea. Okay. O le fetileisa, o le taga palapala, ia ma vaega uma mo le faiga o le faamiliga, aua o le taga palapala, ia ne i pea mai o le taga palapala, ia ona tasi lava lea o le palapala po o le palapala masani. E i ai taga palapala i totonu o le faleoloa mo faatoaga e fai ai faamiliga, po o le seed raising, po o le vaega faapena. E i ai foi la ia taga palapala mo le siiina o lau faamiliga i le fasi eleele lea ua atofaina mo le faiga o lau faamiliga. Okay. O le palapala ua leva ona i ai. O le palapala la ua leva ona i ai, e mafai ona tuuina ai le fertilizer i le taimi lena. E galueaiina le fertilizer ina ia mafai ona mix up ina ma le palapala e faaopoopoina ai nisi o minerale ia mo le ola lelei o lau laau po o lau toaga ia po o lau faamiliga lea o le a fai. Ese mai la i le faamiliga, le palapala mo le faiga o lau faamiliga, le faamili e le fatu laau. Ae i ai foi la le palapala e toe togi ana i le fasifanua lea e sii ai lau faamiliga. O le a le umi foi lele e ta te togiina ai le feteleisa faatoa tala atu lea toto i sa ta mea toto? E mafai ona galueaiina mo le 2 aso. Okay. 3 aso. Ia aua o le fetileisa lea ua tatou talanoaina mo le faapitoa le vave lava lona melt. Mea na lea na tele ina faaigoa e isi o le fetileisa vai ma tulaga faapena. E pau foi lea o le fetileisa e mafai ona faaaogaina i le tele ma ua tele na faaaoga e le aufaifaatoaga e mix i le vai ona faga loa lea. E alu atu lava lea o le fetileisa aua e te tilotilo ia o le mea faitino malo. Ae alu atu ua solid foi lea ua liu liquid le mea e ina ia mafai ona alu atu ulu lelei i le palapala ina mix up ina lea e fai mo se ave o se mineral e faaopoopo i totonu o le taga o le palapala lea ua ua atofaina mo le faiga o le faamiliga. Taga palapala la lea la e faatau ia tatou. Faatauina i ona lala e tolu, le gata i Savaii, o Fugalei ia ma le lala autu i Vaitele, i ona lita eseese foi. O lo o i ai taga palapala 35, 50, o lo o i ai foi le tatou taga palapala 15 lita. Ia e le gata i lea, o lo o i ai foi ia tatou taga palapala mo le faiga faatotoina lea o tatou laau e le o mafai ona ola i inei. Oh. O lo o i ai tatou taga palapala lena. Tusa le tama la le taga palapala e te alu atu lava asu i luga o le mea lea ua uma ona e tago faamalu. Ia, i le faiga lea o lau peki. Ia. I fai e toto ai au laau ia. Tusa lea ua uma ona peki le latou pe a faapea ua ta mafaufau o le kapisi. Ia. Uma loa ona peki alu atu loa lea ma lau taga palapala lea e aumai ia tatou sasaa ai i luga. Sasaa ai i luga. Okay. Pei foi ona e tago loa lea toe ifo le kui ia po o le suo foi lea, se i tulou, toe mix laitiiti lava taga palapala. Ne i te i ua minerale i ae minerals. Minerale i luga e. Ila ia ua ola mai le kapisi a faapea ai, oh no, this is my minimize. Aua e sue atu ai tagata oe alii Greg. E alu aku, alu aku la ia Greg ma Soke. E se o matou aumaia la ia se faamama-avega ma se auaunaga sili ona taua. Malo, malo faafetai. Ia, nisi vaega o fia saunoa i ai? Ia, pei o le tulaga faapena, o le aputiputiina po o le faaolaina o le fatu. Ia, e pei lava o le aputiputiina ma le tau faaolaina foi o se pepe meamea. E le mafai ona fanau mai loa e tuu atuina i se meaai malo po o se mea aano ma tulaga faapena. E pei la o, pei foi la o le fatu, taga palapala e tuuina ai le palapala e talafeagai ma le fatu. Aua a e tuuina i se fertilizer, ia po o tulaga faapena, ia e mafai ona aafia le fatu pei o le le faapaologia ma tulaga faapena. Ia sosoo mai la ia lea ma isi o ia organic compost, ma tatou organic virgin herb, ia tele ma anoanoai ia tulaga o a foi. o tatou taga palapala na, e matuai alagatatau lava i le taimi sao ma le taimi tatau ai mo le fatu laau. Aua e tele nisi o le mamalu o le atunuu e tuuvaa atu o atu faapea e le o ola ia fatu laau. Na faatau le fatu laau, ia aua e faatau foi fatu laau i le tatou fale o faatoaga. Ia, uma ona fatu laau faapea mai e le o ola fatu laau ma tulaga faapena. Ia, fesoasoani a fesiligia po o a ia le faiga, ia pei na o le o atu lava togi i luga o le palapala, ia na tuu ai lava laia le faala. Taatiatia ai lava laia. Ia, a o le taimi lenei o le suiga o le tau, ua matua malosi le la, e mafai ona faaleagaina e le la ia o tatou fatu laau ma tulaga faapena. Ae le gata i lena, o le tatou palapala foi. Ia, pei o le tulaga lena ua matuai okaina mai le tatou faleoloa faatoaga, ia taga palapala po o seed raising, battle magic, ia mo le faaolaina o tatou fatu laau, ia ma toto foi. Ia, aua o tatou, o alii Craig, o tatou tala o vaega lea na e saunoa faapea o taga palapala foi lea e faaola ai laau ia e le ola i inei. Na se faataitaiga o le vaega lea. Tatou silasila foi i le agiagi saina. Okay. O lo o i ai le taga palapala ua taua o le blood and bone. Ia. I le faleoloa ia o oloa mo faatoaga. Ia pei ona taua asiasi atu ma sue atu. Ia e se i faamatalatala ia lona faaaogaina ia ma tulaga faapena. Aua e i ai le tagata e musu lava e fesili, po o le faamanaia foi e fesili po o le matamuli. Ia ae e le o le vaega lena e finagalo i ai le faleoloa o oloa mo faatoaga. Aua o oloa uma ua faatauina, e mafai ona matou tuuina atu se faataitaiga o le galueaiina ia ma lona faaaogaina, ia aua ia oloa talafeuga ma taimi talafeagai i le faaaogaina o nei oloa. Lona uiga la ua fai koko i nei le agiagi pe a faatau le taga palapala lea. Sua atu la e se i faataitai la le totogi. Aua e ala ona taua le oloa lea o le agiagi lea ua taua, lea ua faailoa e Craig, leaga lea e fai ma sioki. Sioki. Toe i ai lava nisi laau o lea e maua, lea e tele, a o nai vaega e fai ma sioki e moomia. Ia, tailo i ai mo le faafofoga a le aufaifaatoaga i te ua. Ia, pei ona taua e lou soatau i lenei itula o le taeao, ia le tele o nisi e avatu atu i le, e tuva atu ona o le le ola pe faitioina foi ia fatulaau. A, e i ai nisi fai mai e le ola le fatulaau e le o, a. Ia, o le vaega tonu lava lena lea na aumai ai taga palapala ma fetileisa. Atonu o le fasifanua ua uma ona ia atofaina mo le faiga o lana faamiliga, e le o i ai ni mineral e ola lelei ai le fatulaau. A o le faamiliga ua uma ona tuuina mai, matou te fesoasoani tele mo oe le faifaatoaga i le taga palapala e fai ai lau faamiliga, ia ma le taga palapala e mafai ona sii ai lau faamiliga. Atonu o se minerale faaopoopo lea i lau eleele ua uma ona atofa mo lau faamiliga. Ne i te i ua tatou tuuina atu ua uma laia le avatu o le minerale, ia ae sao ai, na uma laia o le minerale ae aveifo minimize. Ne i uma tatou talanoa i le aufaifaatoaga, ae o lo o matamata mai le aufaitoga laau tinā ma tuafafine foi o lo o faia foi lenei gafataulimaina ia laau teufale. Ia o tatou vaai foi i le tele ma le anoa'i foi o laau toto, o lo o mafai ona aumai foi mai fafo. Ia, o lo o i ai foi mataga faapena, ia pei o le Thrive All Purpose, so o se ituaiga rosa lava lea e aumai mai fafo. E mafai ona e totoina ai ia tulaga faapena, ia laau mai fafo, ia ma toga laau teufale. E mafai ona fesoasoani i le ola, mafai ona fesoasoani i le fua foi o le laau. Ia ae le gata foi i lea, ia o le tatou bloom, ia o taga palapala lena, e fesoasoani tele i o tatou potting mix, e mafai ona e totoina i totonu o pot. Ia, ma fesoasoani ai foi i o tatou laau teufale. Ne i te i ua matamata mai le au le au faitoga laau teufale, tinā ma tamaitai foi o lo o faia lena galuega. Ia, o lo o maua foi tatou taga palapala, ia, e faaaoga i o tatou togalaau, ia, teufale. Ae le gata foi i lea o lo o mo falesa, le gata foi i lea o le manao lava le vaiaso uma e fai ai lava fua o laau mo le teuteuina lea o falesa. O taga palapala nei, e matuai fesoasoani lava i le faafuaina o laau ma le faaola lauusiusiina lelei. Pei o le tulaga lena e faamanatu ai i le mamalu o le tatou atunuu. O ituaiga rosa ia e te taua e le maua ia tatou. Pe o lea e taatele ai nei i si o tatou atunuu. Ia, tatou vaai foi i le taimi nei, e i ai le rosa taatele ai. E eseese, tele, Ia, sao lelei. Ia, pei o le tulaga lava lena e piipiiama atu ai foi i le mamalu o le tatou atunuu, ona toatele o le mamalu o le tatou atunuu ua aumai fatu laau mai fafo, laau toto. Ia, o rosa la ia e faigata lava ona ola i tatou palapala. o lo o saunia e le mamalu e le tatou faleoloa faatoaga ia taga ia e mafai ona faaola leleiina ai ia rosa nei i totonu o tatou Ua e taua le vaega lea alii Craig ma Tumanuvao leaga e i ai le tina o le matou Ekalesia matuai faamanuiaina i mea ia o laau teufale. Tele la ina oka e Matagaluega a le Malo ma pisinisi ia ana laau ia ma totogi. Ia na o le lau lava la o ana laau e teuteu ai totonu o ofisa, o totonu o maota ma laoa, aemaise ofisa tele a le Malo ma fonotaga tetele. E matuai manuia ai lava i lea foi auaunaga e pei foi ona e saunoa nei i le taeao ia i latou o lo o i ai i luga o le auaunaga nei. Ae na o tele le fesoasoani a le tatou faleoloa. Ina nei pea mai ua na o le itupa o alii, le itupa o alii le faia ia le vaega lea o le faifaatoaga leai. O a tatou silasila nei i le tele o le faifaatoaga lea ua i ai i le maketi, o le itupa vaivai lea ua tele mai ai ia le aufaifaatoaga. E le gata foi la i maumaga ma tulaga faapena, ia a o laau toto ma laau faamatagofie ai maota ma laoa ma fale tapuai foi. Ia, i totonu foi o ofisa pei ona e taua, e faaseseina lava le silasila faapea o se plastic. Sao lelei. E le o se, o le laau maoi lava le laau, le laau toto. Ia, ua mafai ona i ai se fesoasoaniga a le tatou vailaau na ma nisi foi o taga fetilise ma taga palapala e toto ai, ia ona ave loa lea e sii i totonu o pot plant, ia o lo o maua foi tatou pot plant, planter bags, pe paila foi ia. Ia. Mo le faiga o tatou faamiliga na, ia e tele nisi ua latou molimauina ia le tele ma le aoga. A o sona taua foi, ia, e latou te ia, ma te silasila foi la i le laau, ia, o le okesene taua e tuuina mai e le laau mo le tagata lava ia. Ia, ona tatou atu lea i le itu o le faiga o tatou teu. Ia. O lo o i ai foi le spray, le spray ua taua le leaf shine. Ia. Ia, e faamatagofie mai ai ia atili shine mai le tatou laau. Le laa ku le isi tagata, la e laa atu le faauu ma le teu faapele. Ia na ona faga lava le leaf shine i o le faleoloolo mo faatoaga. Shine anga ia. Ia shine aku lea manaia ia. Ke ale o kūkū luma faapea, ia this is my shine. Tusa la ua shine atu le laau i lona tagata. Shine faatasi. Ia, ona o le tatou taimi lua afioga, e saunoa ia i nisi vaega e fia faaiu ai le tatou polokalame ona o le tatou taimi i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Ia, o nei oloa uma lava, ia, i le faatinoina o lau galuega, o lo o i ai tatou safety gears. Ia, o le manumanuga ina ne i aafia ia se vaega o lau tino, o lo o i ai tatou safety gears. Amata mai lava i ou aao seia paia ia le tumutumu foi o lou lauao. Ia, o lo o ua i ai ia tatou vaega uma mo le puipuiina lea o lou tino, ia mo faiga o, mo le faiga o au galuega. O lo o i ai, ia, o le safety, o le pulou le gata i mo le la, ia, a o le tavaina o lou ao mai oloa foi ia po o vaega mamafa ne i te i ua palasi ai, ia aafia ai lea o lou ao. O lo o i ai tatou pulou, o le mata, o tatou mask, ia, o ovalola, totigilima, gumboot, o safety, o lo o maua uma lava i le faleoloa oloa mo faatoaga. Ia, o le isi o tatou faamanatu, ia, ona o le tatou taimi lava ia, ia, o luga o upega tafailagi, ia, o lo o i ai tatou matua ma fanau o lo o aitaumalele, o lo o i ai tatou auaunaga mo le faiga o faatauga mai atunuu mamao, piki lava i inei i le faleoloa oloa mo faatoaga, i ona lala i Vaitele. Ia, ma se auaunaga mai i le motu tele i Salafai ma Fugalei. O lo o i ai le isi tatou auaunaga o le Samoa Market, ia po o le Maua App, faiga o lau faatau. Pau lava le mea matou te manaomia o le risiti ina ia confirm, ia e tuu atu lau oloa e faitalia lava oe aua o lau seleni, ia ona lisiti lea mo matou, ia ae oloa ma oe. Ma se ID e moi o oe tonu lea. Ia ma se vaega na e faamaonia ai, ne i te i ua sau le isi o Tom, ia po o Tom Samuel, a o lea o le a sau le isi o Tom Sam le o le a faapapalagi mai le faaiuga. Sau le igoa o Tom ae alu atu le ID o Sam. Ia, malo, malo faafetai. Lea ua faafofoga le atunuu i lenei taeao i le tatou faatalanoaga ma le tatou faleoloa faatoaga. Manatu o le tele o nisi vaega, ia e te maua i luga o le Facebook page a le tatou faleoloa, ma e asiasi i tatou auaunaga e le gata i Salafai, faapea foi Vaitele, ia ma i nai a foi nei Saleufi. A. Ia, te iloa lea ua taualuga le tatou faatalanoaga ma le tatou faleoloa, pe i se isi vaega faaiu e le i maea le tatou polokalame. Lua susuga. Te iloa o le tatou taimi. Momoli atu le agaga faafetai i lau susuga po o lau afioga ia nua mo le tatou polokalame i lenei itula, e le gata foi i lea o le tatou 685 Radio, ia mo le polokalame foi mo le faaavanoaina, ia mo faalauiloa foi, ia mo le tatou faleoloa faatoaga. Ia manuia tele lenei aso Samoa ma au faasausauga, polokalame uma, ia i ai lava le Tama o le Lagi o tatou fuafuaga uma, ia taunuu foi ma le manuia. Faamanuia tele foi le Tama Falelagi, ia i lau afioga, ia aemaise le mamalu o le ofisa, ia ae ola le pulega, le afioga ia Toomata Fumasaga, ia ma le tina ia Fuapepe, ia ma le pulega. Faafetai lava. Malo faafetai, toe 3 minute totoe ia ona ta lea o le itula.